ได้เจอกันได้ทำบุญกันแล้วก็มีอะไรคุยก็บอกด้วยนะยกมือด้วยนะถ้าจะมีอะไรคุยกันนะผมก็ไม่มีอะไรคุยผมก็พูดได้แค่นี้แล้วก็ให้อาจารย์เมชันเข้าใจนี่ภาษาอังกฤษใช้สั้นหน่อยนึงเข้าใจภาษาอังกฤษThe president today he said thank you for everyone that come to join us today and he said it's good that we have gathered at least once a month. That's a good thing that to keep our organization still have the power or stronger and we can I give my opinion here? Yeah. In my opinion, we only have monks here. If possible, we should have let people come to join us. It's be better. จะมีอะไรคุยก็บอก And this is what he said. Is thank you for everyone to come. That's what the president today he said. And you have something to talk? Thank you. Katiminsan, you say something. Can you say something a little bit? Yeah. I'll come down. Okay. Okay. First, thank you, senior. Thank you, Sangha. Make for a meeting for every month. We can join together, and we can share together, and we can have meditation together. Everything together is very good, very important with our brother. And another thing, and we have like more to activity. Look like for last year we get the meeting from Naira 4 from temple from Western temple, but we remind for the day and the month what we have like activity, and we must to remember for that one, and we try to organize together and how to design for that one, and we activity for that day. Because I don't remember like that day, but could be the Sangha just remember how to what day we can make that. And anyway, just thank you senior and thank you Sangha. I don't have like anything, but I have little for donation for organization for us, and little bit for make for little bit like try to have like organization strong more and how to future. ဥစ္စာနာနည်းနည်းဟောပြောလိုက်အောင်လေပြောပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ခုနဟိုတပါအကြောင်းပြောလိုက်ဒီ Yes. Next. အဲ့လေပြောလိုက်လေနည်းနည်းပြောလိုက်အောင်ပြောရပြီလေ เจ้าภาพคุยหน่อยสาธุ စာသုလား สาธุนะโมทามินะครับอาจารย์ที่เป็นชั้นถวายเข้าองค์กรใช่ไหม Thank you. ဦးဇင်းပြီးတော့နည်းနည်းပြောလိုက်အောင်လေနည်းနည်းပြောဘယ်လိုလဲဦးဇင်းတန်ကြားခြင်းလေ I think about 300. Yes. Okay. Wow. ถวายตั้ง200สาธุถวายเข้าองค์กรเรานะครับ Okay. ဦးဇင်းနည်းနည်းပြောလိုက်အောင်လေပြီးမှသူတို့တန်ကြားခြင်းလေ นี่คืออาจารย์เจ้าภาพ ကြားလာတဲ့တန်ခါတော်ရှင်သူများတို့ဆုံးနဲ့အခုလိုပြုလုပ်နေရတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ဝမ်းမြောက်ပါကြောင်းပြုစုပထမပြောကြပါပါဗျာဒီလိုတော့International ဘုရားဆံဃာကဖို့အသင်းကိုပြည်စည်းရရှိနေတဲ့နေ့ရှိသေးဆိုရင်3နှစ်ခန့်လောက်ရှိပြီလို့ထင်ပါတယ်။ဆိုတော့ဒီလို3နှစ်ခန့်လောက်မှာတပည့်တော့
မလာတော့တော့တစ်နေ့ကမှတစ်ခါတစ်နေ့မှနှစ်ခါတစ်နေ့မှသုံးခါလောက်စီးပြီးလုပ်ဖြစ်တယ်အခုကတော့တလားဘုဒ္ဓကြီးလာတလားရဲ့ပထမပါရဲ့ဘုဒ္ဓနေတိုင်းစီးပြီးလုပ်တယ်ဆိုတော့ဒါကတကယ်ကိုတိုးတက်မှုရှိလို့ပြောလို့ရပါတယ်ဗျာဒါတော့အခုဒီလိုတော့တဲ့ဖို့တဲ့ကိုမေပါတဲ့အနေနဲ့လည်းယူဒီကတပါထပ်ပြီးတော့ဝင်ပါတယ်ဆိုတော့သူကလည်း member ကြီးကိုထိပြီးပါပြီ။ကျောင်းအတွက်ကတော့မပါပါဘူး။သူတန်ခါဝင်တဲ့သဘောပါ။ကျောင်းဝင်တဲ့သဘောတော့မဟုတ်ဘူး။ဆိုတော့ဒီလိုမူလရှိရဲ့ငွေမောင်းကနေအခုနောက်ထပ်တရားထပ်တော့ပါတယ်။တရားထပ်တော့အခုဒီ Vice President ပေါ့ Vice President ကနေ donation 300ဆိုတော့ 6,400 this is เจ้าของสถานที่เขาบอกว่าดีใจมากที่มาคมหน้าพร้อมตาเขาบอกว่าที่แล้วนี่เราตั้งองค์กรนี้มาประมาณ3 ปีหรือ 4 ปีครั้งแรกๆนี่ก็ได้ปีหนึ่งหน2 หน 3 หนอย่างมากก็เจอกันเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าดีใจมากเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งได้มาเจออย่างนี้หลังจากนั้นก็จะให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะขอบคุณเขาบอกว่าแล้วก็เรามีองค์กรทุนทั้งหมดนี่รวม 6,000 แล้ว แต่เมื่อเร็วๆนี้อยู่ที่ก้าพระองค์หนึ่งเขามาเข้าที่มาเราไงเขาถวายมา100แล้วก็ท่านมินชันอีกวันนี้300ก็รวมเป็น 6,400 นะจำไว้ด้วยนะจะพระเขามาองค์หนึ่งมาเข้ามาบาทนะผมก็พูดแค่นี้นะแล้วก็ยังมีอีกผมส่วนตัวก็อาทิตย์หน้า Sunday next Sunday come to me ทำบุญอีกกี่รูปจะได้4 รูปแล้วท่านอ้อนวันที่ 5ที่จะถึงเนี่ยSunday นะวันที่ 5ท่านอ้อนจะมากี่รูป2 รูปนะ2 รูป4 รูปกับ6 รูปข้างหน้าเดือนนี้ประชุม2 ครั้งเหรอวันที่ 5ที่จะถึงนี่เหรอใช่นะแชมเปญจะเป็นเรียกว่าทำวันมาฆะไงวันมาฆะนะทำบุญวันมาฆะโอเคนะครับพูดมาฆะบูชาเดย์เนาะเราไปเรื่องกันเนาะอย่างนั้นเราจะมีอะไรคุยไหมยังคุยสักมาสิผมนั้นต้องแปลท่านใช้ต้องแปลอีกอาจารย์ท่านใช้ต้องแปลอีกเลยtranslate okay Ante Sada he said thank you for every member and especially you who offer 300 and he said there's one monk who come before you, maybe he also offer 100, that means total 400. And includes that we have already in the bank 6,000. So now we have 6,400 in total. And so he said thank you. And he says he's very happy that we have meet at least once a month. So we all hope that we can meet each other like this. We can keep for the meeting once a month. He said before 2 or 3 years ago we only meet 1 or 2 times. Only sometimes we meet, but now we meet regularly. That is good sign for to propagate Buddhism, especially in the area that's very cold and very less people in our country, like especially in Thailand, very less Thai people here. And
hopefully in the future we will have like lay people come to join us not only in the special day like last time we have in the Niagara Falls like that, if we have you know, let people come and we meditate together that would be how to say more powerful and because our organization cannot run only monks we need lay people that's why it would be really have the stronger power to run our organization ประกาศอีกทีหนึ่ง and เดือนหน้ามา on 5th March we will have the meeting at the temple of Longpo Chevin or วันที่หนึ่ง Oh, next month. Next month. เดือนหน้า Okay. วัน เดื ที่ อน ห ห นึ่ น้าง or 1st March or first March Our first month. first First month. วันพฤหัสวันพุธ วันพุธ okay First. Wednesday 1st March ต้องพอแก จะไม่ใช่ต้องพอแก yeah don't forget that he said วันที่หนึ่งไปไหน วัดหลวงพ่อเทวิน เราวันที่ห้า ท่านเปลี่ยนเนาะท่านเปลี่ยนremember he says very important everybody and วัดอาจารย์ออดมีกี่รูปครับ 2 รูปโอเค from วัดพุทธคุณาราม two monks วัดพุทธเกต maybe 4 and Vietnamese temple must come because the most important is he have to come okay thank you โอเค Sadhu, sadhu, sadhu. ที่ร้านที่จะดูพุทธศาสนาที่ร้านได้จะดูสาธุสาธุสาธุขอบคุณทุกโอเคนะ ครับเดี๋ยววันที่ 5เจอกันนะครับวันมาฆบูชา วันที่ 5 มาคะ ครับ วันที่ 1 เดือน 3 นี่ เดือน 2 นั่นเดือน 3 ประชุม เป็นประชุม ครับผมไปเจอกันครับ